Abairuki bagizireho okutendekwa kw'aha muheru omu mizaano etari emwe n'emwe nk'okwiruka, okuguruka n'okurekyera orubango hamwe n'endiijo mizaano barikweteekateekyera eza disiturikiti. Omuteezi w'ebikonde n'emigyere Ruranganwa Moses Gorora niwe abaire akuriire okutendekwa oku kandi araganiise oku arikwija okukwatiraho abaana abarikukora gye. Mister Gorora was launching his foundation, he has Golola Foundation, which he says is meant to help students who don't proceed, who don't go far in education. Mbwenu nka disiturikiti eishomero ryanyu ryona nituza kurizita. Nituba nitwihamu abazaani barikumanya kwiruka, barikumanya kurekyera ekibango, ekibaare ekiturikweta ngu ni shot put, discus kandi twihemu n'abaana abarikuguruka abandi abamwe nibaguruka akahaiguru abandi nibaguruka ahansi ekiturikweta ngu ni triple jump hamwe na long jump. Ebyo bikiri aho, emizaano eshatu niyo ezaanirwe aha wiikendi egi omu mpaka za Ankole Districts Football Tournament ahu Bushenyi eshangire Mbarara District owaayo ekagisingirayo na goolo emwe ahari ziro. Buhweju yo egwire ekikazi na Isingiro goolo emwe ahari emwe omuri Kaberebere kandi Kazo esingire Sheema na goolo emwe ahari ziro. Season egi tukatandika tukuraganisa abantu finals nk'oku twakozire omu first season. Nitushaba win zoona kandi tusyaho ishatu out of three games. Tuburayo match emwe yonka kandi nayo twine kugisinga tukagyenda with a clean record to the quarter finals tukworeka ngu we are champions. Omupiira gwa butambi kwonka as usual Bushenyi titwine kusinga oba turi omuka oba turi away. Omupiira twagyezaho twagyezaho twarwana hati nitufokasinga Omuzaano nikyo kintu ekyakururira abantu baingi omu Uganda omu kweterana ahabw'okuba niyo activity erikubaasa kuzamu oyekuumire hatariho kugyemeserezibwa.